yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Kami akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menikmati acara yang kami sajikan malam hari ini. Terima kasih. Perdana di Wringin Telu, puger 12 Oktober buat acara besok hari tanggal 27 hari Rabu. Untuk sekarang cek soundnya di rumah penyewa ini. Sudah mulai disekat ini. Bahan ngonten mulur. Wes siap, wes ready. Garek ngonten ngupload besok karnafal. Puger jadi